Kamu jangan ikut campur ya. Kalian tuh gak usah galak-galak. Kamu juga jangan takut. Kamu kan yang suka dagang sepeda di Asem Reges kan? Banyak yang belum ceritain ke gua Yu ya ternyata ya. Kok kamu lebih tahu dari saya? Saya tahu track record kamu. Udah deh kalian gak usah pada banyak Ini siapa nih perempuan ini? Ini teman saya. Gak mungkin dia mau berteman sama kamu. Oh, lagi ribut. Aku nggak berani lawan dia, mereka semua. Oh, lu berani lawan gua? Yaudah, aku Om. transfer kamu kekuatan gimana? Transfer kekuatan? Iya. Hah, emang kamu bisa? Bisa dong. Kamu merem dulu, sini ngadep aku. Yaudah kok, sanoan doang. Ini nih, Sampit. Dah. Wah, ya. Sekarang kamu punya kekuatan. Langsung kuat kamu. Ayo. Kita nongkrong yuk. Yuk let's go. Apa lo nunjukin kehebatan? Ngapain? Gue baru mau ngelawan. Lo kabur. Orang itu hidup cari damai, cari musuh. Ngapain ribut-ribut Kan sih? kita selama ini gak pernah pakai kekerasan. Ya tolong dong. Tahan bro, nggak usah ribut. Abang sama kakak jangan pergi dulu dong. Temen saya nih baru dikasih kekuatan. Iya, ini baru dikasih ilmu, baru masuk ilmu lu pergi. Gimana gue membuktikan kekuatan gue? Gue lagi ngomong, lu ngomong ke sana. Gitu berani. Udah Wen, biarin aja pengen tahu. Mana kekuatannya? Lo mau ngetes? Sekarang aku tidak akan diam lagi. Aku akan gerak-gerak. Dari tadi aku diam. Dia sekarang akan gerak-gerak terus. Ya tadi dia diam. Tadi aku diam aja ya. Diam aja ya. Wah, ya hati-hati dengan kekuatanmu. Oh ya. Yang bener Wen. Apa yang kamu rasakan? Batuk. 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 Lama banget sih. Langsung dong. Orang ya. Orang batuk itu nggak bisa tiba-tiba. Ada fasenya dulu, santai bro. Gua akan batuk. Ilmu gua Ulang lagi. Ulang. Oke. Ya sabar. Batuk. Macam mana kau? Itu Batak. Oh, sorry. Batak. Sorry. Batuk. Batuk. Itu ngantuk. Itu ngantuk. Gue ya. Ya. Salto. Batuk. Masa salto? Batuk dong. Masa salto? Gimana sih? Udah jelas batuk jadi salto. Kaget. Dia kaget. Bahaya. Lakuin dong. Ya nggak bisa begitu, orang disuruhnya batuk bukan salto. Oh, benar. Udah Wen, dia kan kalau ngambek suka gitu Wen. Batuk lah. Macem-macem. Satu lagi. Siul. Tuh, lihat. Gue curiga sama tuh cewek. Kayaknya nih cewek putih punya sesuatu nih. Wah, potong tangan. Ya udah gimana? Kita pancing dia. Bu, bagaimana kalau kita pancing dia? Hah, pancing mania. Kata gue ikan kali.